الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i tmurt, i lɣerba, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akkagi i d-nuɣal am akken i d-nettuɣal yal ddurt ar tedwilt-nwen tacerɛit, deg wuṭṭun amaynut, deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri. I usqerdec s warat-nwen, iseqsiyen i d-tceggɛem yal ddurt, ttawilat merra, yerna d ayen i ɣ-yessefraḥen nekkni akked inebgawen-nneɣ, lḥerma n lmacayix-nneɣ, yerna tiririt-nneɣ ad tenfeɛ wagi d-iceggɛen s wawal-is neɣ iseqsiyen-is, yerna ad tenfeɛ aytmaten-nneɣ akkit i nessawaḍ sslam, widak i yeṭṭafaren tadwilt-agi, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ass-agi, inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, d tinebgit lḥerma-nneɣ ass-agi, d tinebgit tameggazt, Dduktura Ḥayat Qasi, i tmurt n lɣerba, i d-truḥ tmurt-inna n Fransa, terzu-d ar ɣur-neɣ. Xerṣum ass-agi, aṭas neḥṣa n waytmaten-nneɣ, taysetmatin-nneɣ i yeṭṭafaren tadwilt-agi i tmurt n lɣerba. Ass-agi, s isem n widak, ncallah, i d-terzef ar ɣur-neɣ, ad tuɣal akka d asawen, merra ɛla merra, ad d-terzef ar ɣur-neɣ, xaṭer ad nesɛu tura i tedwilt-nneɣ, tamurt n Leqbayel akk tesɛa wi s-yettmettilen i tedwilt-agi, tikkelt-agi atan terna-d weltma-tneɣ Ḥayat Qasi bac ad tmettel aytmaten-nneɣ i yetteddren i lɣerba. Ncallah d ayen ara s-yesɛun nnfeɛ, xaṭer s isem-nsen, d ayen i tettḥulfu nettat, d ayen i tedder nettat, ad ɣ-id-tessiweḍ ḥetta umbeɛd ad twalim belli ḥetta iseqsiyen n wass-agi d ayen i d-yeṭṭan ar temsal-agi n lɣerba. Merḥba yes-m a weltma-tneɣ Ḥayat. Ansuf yes-m. Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci de m'avoir invité. Merci pour aneɛruḍ-agi. Lɛeslama s wigad aɣ-d-yesmeḥsisen yakk, argaz tameṭṭut, meqqer meẓẓi. Voilà. Am ibarek Rebbi. Kan bla leɛḍil bac ad nfares tiswiɛin-agi i d-iṣaḥen i nnuba-agi, aseqsi amezwaru. Lɣerba-agi, mačči d lmektub i yettwaketben ɣef yiwen, yezmer yal yiwen deg-neɣ, ass-agi ata i tmurt, iṭṭef-it ccɣel, d leqraya, d axeddim, azekka ad yili d imawlan n lɣerba, meɛna yella sswal bac yiwen deg-neɣ akkagi ad iheggi iman-is nnaḥya nnefsiya, lḥaǧa n tnefsit, ad iheggi, acu lferq ay yilin gar yiwen deg-neɣ neɣ yiwet deg-neɣ, ad taf iman-is di tmurt-inna, amek ad teḍfer abrid awalen, ad takk udem icebḥen, anṣib i tmurt-is, belli ad tbeggen tamurt-agi d tamurt i yesɛan amezruy lqayen, yerna d udem icebḥen, amek izmer i tmurt-inna dihinna, meḥsub ttkadina akka, ur tettu ara laṣel-is. Ur tettu ara laṣel-is, mačči d ixemdin ɣef laṣel-is. Bṣeḥ tani, ilaq i tmurt-inna, cka iruḥ ar tmurt-inna, ilaq ad ibeddel leqwanen n tmurt-inna. Ad isqader lɣaci n dinna, ad iqader leqwanen n tmurt-nni, amek yezmer akka yiwen, ɛla ḥsab umeddur-inem, ɛla ḥsab lxibra, l'expérience n iseggasen-agi tesɛeddaḍ dihinna, amek abrid-agi yettwanǧer, bla ma yiwen yekcem deg wayen ad d-yessasayen yir lehdur i netta, yerna i tmurt ansi d-yekka. Ẓer berka s wacu ay yewseɛ, walakin ẓer belli tzemreḍ ad tjawbeḍ. Ansi, ncallah, y a pas de souci. Donc, azwar s wawal Rebbi subḥanahu yeqqaren: يا أيها الناس إنا خلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. يعني, le premier critère, المعيار amezwaru, qui doit nous accompagner, يعني, ara ɣ-irafqen deg umeddur-nneɣ ama da, ama anda nniḍen yakk, هو التقوى. يعني التقوى. Donc, amek yettɛici bnadem dihin, neɣ ma yella d tameṭṭut neɣ d argaz, c'est sûr, yiwen, il est toujours, il doit toujours ad iṭṭef ar tneṣlit-is. D'ailleurs, d annect-agi i ɣ-yettaǧǧan nettuɣal-d kul seggas, mais dinna, yella wamek aussi ara d-ijɛel ar iman-is une sorte n tudert, ad iɛic dinna gar-asen, effectivement, pour, d'une façon n الاندماج, d'une façon n l'intégration. Mais ur itettu ara laṣel-is. Amek ur itettu ara laṣel-is? Yani, ilaq ad idaxel ar wiyaḍ, ad inadi, matalan, ɣef tmurt-is, ur yeɛzel ara iman-is, il doit s'activer dans la société, que ce soit des milieux des musulmans, neɣ, yani, arraw n tmurt, neɣ ar le milieu nniḍen anda ixeddem deg warraw n tmura-agi nniḍen. Donc, tagi d taɣawsa. Et de deux, Yeɛni amek, tella l'image qu'on véhicule. L'image-agi, s tikli, s umeslay, s waṭas n tɣawsiwin. Lḥemdullah, d timura i yefkan aṭas n lḥuquq, yeɛni izerfan i yimdanen dinna, yeɛni ama wigad yettilin dinna, ama wigad yettruḥun. Annect-agi iɛawen-aɣ aṭas. Que ce soit des, par exemple, wigad yettaktivin socialement. Donc, annect-agi yettaǧǧa medden ttemlilin, ama di leɛyud, ama di leɛwacer, ama deg waya. Donc, annect-agi akk, ça renforce les liens. Et voilà. Nesɛa akkagi tiseqqamuyin, akkagi, am akken nekkni nesɛa, yeɛni ẓriɣ i taddart-nneɣ, nniḍam n taddart yella dihinna, xerṣum i temsal-agi, lmerḥum, yettili wannect-agi, yella wannect-agi, oui, oui, yella, llan medden akka, zeɛma yella wigad yettadden s tseqqamut-agi, jemɛen cwiya n yidrimen kul yiwen, ma yella en cas de rapatriement. Llan wid yettxelliṣen lictirak, yella wakka, yella wakka, donc wigad yebɣan ad rapatriyen les corps-nsen, ils sont obligés de passer par là. Donc, tikwal ttaken, ttaken, ttaken. At Berkat, ad s-d-ibarek Rebbi. Lǧameɛ n taddart-nsen, presque s iṣurdiyen, wid ur nesɛi ara bnit blan. Chaque cher ttxelliṣen-d acḥal akkenni. D imdanen s yiman-nsen i yettnadin, parce que lɛebd, c'est vrai, mi yettɛici labas fell-as uṭajun, mi ara d-iɣli lehlak neɣ umuḍin-a, axaṭer ma yella lɛebd ur yetbiɛ ara annect-agi, yezmer ad d-yaf iman-is, par exemple, llan des cas di sbiṭarat, la qadar Allah, soit, yeɛni, soit ddmen le corps ad t-sxedmen anda nniḍen sans sa permission, u ḍrant akka. Donc ça, je le dis peut-être pour faire prendre conscience aux gens. Ou alors, yezmer, il peut être incinéré si le corps n'est pas réclamé. Lḥaǧa n sbiṭar ttɛawanen? Mačči sbiṭar i yettɛawanen. Mais par exemple, amuḍin dinna, neɣ win, ttadden ɣur-s aṭas, aṭas, oui. Tout à fait. Mliḥ. Tout à fait. I wayen ad gezmeɣ mi txeṭṭer ameslay, bac ad tkemmleḍ ayen nniḍen, amek leḥwal i yettedder dihinna umdan, amek yettḥulfu iman-is belli ma yettu tanaṣlit-is, yerna ad ikcem i twacult-agi tajdiṭ, d tawacult lɣerba, yellan deg-s iberraniyen deg-s, mačči d widak-nneɣ kan. Amek, Akken i k-nniɣ, donc, yella, tella temɛict yettɛici bnadem en contact avec at tmurt-nsen, mais yella le milieu, par exemple, les associations fkan aṭas n wazal i wigad-agi yessebdaden, matalan, leǧwameɛ, ssebdaden des associations, i medden, ils s'intègrent s daxel, xedmen inxirat, xedmen des activités, ttruḥun en colonie de vacances, xedmen beaucoup de choses. Et donc, arraw n yinselmen, ils s'y trouvent s daxel-nni. Ttaken-d des chances uxeddim, yeɛni فرص عمل. Arrac ttḥfaḍen awal Rebbi, qqaren taɛrabt, llant les associations yesseḥfaḍen même taqbaylit. Peut-être mačči aṭas, tamaziɣt, naɛam. Donc, peut-être mačči aṭas, mais ils sont très actifs. Oui, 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 tout à fait, tout à fait. Yella yakk wannect-agi. Win yebɣan ad inadi, yezmer ad yaf ayen i yettnadi. Wigad qui s'isolent, c'est à partir de là. Llan wigad, ssneɣ deg imawlan-nneɣ, wi ɣ-yettilin, ad iwet waḥed 60 sna, 70 sna i Fransa, ur yezmir ad ihder une phrase complète s trumit. Acu ssebba-ines wagi-nni? Je pense intégré, yejbed iman-is, ur yettxalaṭ ara ass kamel d wid. Exactement. Soit yettḍewwir kan d wat taddart-is neɣ tmurt-is, neɣ, voilà, il s'isole. Ma axeddim ad t-yawi uxeddim, ad ixdem axeddim-is, ad ikcem s axxam-is. Akken s-nniwen-as lxedma d uzin s axxam. Voilà. Tafat ur tt-nettwali. Voilà, voilà, c'est ça. Mais surtout, annect-agi yeḍru aussi d waṭas n tfamilin i yellan conservatrices. Donc, ur ttaǧǧan ara, voilà, ur ttxalaḍen ara, beqqun, c'est une façon de préserver leur... I wayagi, mačči d ayen yuɛren ɣef dderya, ɣef arrac? C'est sûr, c'est sûr, mačči kan ɣef dderya, yuɛer, tamezwarut, surtout ɣef tmeṭṭut, parce que argaz, il est obligé ad iffeɣ, mais netta, nhedder toujours ɣef les familles conservatrices. Meḥsub llant lxalat ur tteffɣen ara akk deg uxxam, ad ffɣent, ur tqeḍḍu, ur teffeɣ, ad teffeɣ, ad teqḍu, mais llant kra, oui, ma teffeɣ, ad teffeɣ d urgaz neɣ, llan ṭṭfen akka di tjaddit, ɣas ma di lɣerba i llan, ttɣaman, ad ffɣen akka en famille, sinon, et donc ça a des répercussions certainement. Ma yella yiwen yettɛici di l'isolement, di tmurt-ik tennumeḍ, ayɣer annect-agi, bien sûr, Il y a le choc de la civilisation, ce qu'on appelle, voilà. Donc, ad taf iman-is tennum un certain mode de vie di tmurt anda tella. Mačči kan, yeɛni, d Iǧazayen i f-hedreɣ, mais même les citoyens n tmura nniḍen, yeɛni, i d-yusan si tmura nniḍen, deg Waɛraben, deg Inselmen, ils se retrouvent dans cette situation, c'est-à-dire, ils se retrouvent dans un isolement social. Et akken i k-nniɣ, ça a des répercussions. Donc, tameṭṭut, mi ara tesɛa am yixxamen akk seɛɛun, par exemple, kra iɣeblan, ma yella imawlan-is akk lemtel beɛden neɣ ur sɛan ara lemtel ideg ara tehder neɣ d lɛebd quelqu'un de réservé, ad tt-id-tafeḍ, elle se renferme. Et voilà, et ça a de l'impact sur même l'éducation des enfants. Donc, on est sous pression et il n'arrive pas à s'extérioriser. L'éducation, elle se passe mal, quoi. Et petit à petit, ça peut, voilà. Donc, quand on extériorise, certainement, on peut parvenir à régler beaucoup de, yeɛni, nettlaḥaq ad nḥell aṭas n tlufa. I kunwi sekcam akka tesɛam sukk ad sekcem iman-nwen i temsal am tigi, ad tecka ad teɣli, ad tikwal d lǧiran-nwen, d lɛibad i tessnem. Ça m'est arrivé, ça m'est arrivé. Ad kan d asdari déjà, tawi-ken cwiya lḥal. Voilà, c'est pour, je parle en connaissance de cause, heddreɣ-d ɣef annect-agi parce que j'ai eu des cas, des familles qui ont explosé à un moment donné. Ttaɣen awal. Certainement, justement, ttruḥun ad slen, surtout lors du salon du Bourget. L'occasion-agi, justement, tella vraiment teṭṭaqafen deg-s aṭas n lɣaci. Et donc, on reçoit beaucoup de monde, effectivement. Et ttasen-d medden, ttekksen-d ɣef wulawen-nsen, heddren-d. Et c'est là qu'on recrute ces choses-là, qu'on prenne ces choses-là. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad nekcem ar sswal wis sin, wagi, a duktura, amek i nezmer ad nejmeɛ gar ayen yettmezziyen tanaṣlit, xuṣuṣiyat, la personnalité, les spécificités d'une personnalité, yeɛni ayen i d-iṭṭan lhuwiya. Ayen iṭṭan lḥaǧa yeɛnan ccexṣiya n wemdan, d tameslayt-is, ddin-is, tutlayt-is, laṣel-is u xlaṣ, akk d wayen ilaq ad yili fell-as lḥaǧa-agi, l'intégration, mustalzamat l-indimaj. Amek i yezmer yiwen, yiwet am kemmi, neɣ yiwen am umeɣrib-nneɣ, ad d-yejmeɛ gar tnaṣlit-is, akk i yettmettilen tanaṣlit-is, lhuwiya-ines, akk d wayen ilzem ad yili i tmurt i yettɛic, lḥaǧa lqwanin-ines, yeɛni lḥaǧat i s-yes ur yetteffeɣ ara ubrid, ur tettuɣal ara c'est un danger public, neɣ akken akka ad yuɣal ad ḥesben belli ur ilaq ad yernu dagi, ur yettɣimi ara dagi. Donc, c'est sûr belli yiwen mi ara, en général, ceux qui sont visés, d wigad i ikeččmen di tadayun, akka tenniḍ akka, ils sont, c'est vrai qu'ils sont pointés du doigt. Xaṭer ɛamayen-agi, le problème, les jeunes-agi, les beurs, meɛna, acu i ten-yessawḍen ar wayen-nni? Zik-nni nessen, zik, cwiya balak qbel 20 sna, 30 sna, le problème-agi n'existait pas, ulac-it. Il y a le phénomène de la précarité, yeɛni lixṣaṣ. Taggara-agi, kul d aɛemmal yettumɣur, yuɣal d ugur i ddula-nni i ten-yesteqblen, i ten-yettɛeggicen. Il faut voir les choses un peu globalement, c'est vrai que, oui. Donc, il y a le facteur de la précarité, yeɛni lixṣaṣ-agi iḥuzen aṭas les immigrés yellan dinna, toujours axeddim, il y a une certaine ségrégation. Axeddim, tekker ḥiḍ axeddim, isem-is, la couleur-ines, wagi. Exactement. Donc, wagi, annect-agi yella, annect-agi yella, mais llan wigad qui prouvent, yeɛni leurs compétences. Ssnen amek ara ddun, ssnen ayɣer, parce que, yeɛni, ils présentent bien leur identité, leur appartenance, u ssnen amek ara d-beggnen annect-agi. Ur keččmen ara deg wayen ara d-iwehhen ɣur-sen ddhima, neɣ uguren. Donc, skanayen-d le côté positif n, ama n ddin, ama n la culture, yeɛni, ansi d-yusa. Donc, annect-agi, ça joue beaucoup. Ma yella yiwen ijebbed kan ɣer tama-s netta, il refoule les autres, là, c'est un problème. Il faut toujours aller vers les autres, akken i d-nniɣ, yeɛni, Rebbi ixleq-aɣ-d akken ad nemɛaraf, akken wa ad iddem seg wa, wa ad yefk i wa, c'est l'objectif. Mais yella si lǧiha n wigad-agi yettruḥun sya ɣer dinna, Yella ugaden dinna, k-yeqqaren la peur de l'inconnu. الإنسان عدو ما جهل. Donc, ttagaden. Ad tettkukruḍ. Voilà, qqaren-as ttasen-d, ččan-aɣ rrezq-nneɣ, iwin-aɣ ayla-nneɣ, axeddim-nneɣ wwin-t, ǧǧan-aɣ, voilà. Chômage. Donc, il y a quelques actes racistes qu'on peut comprendre. C'est pas légitime, mais on peut comprendre, on peut concevoir. Et donc, et comme j'ai dit, ça se gère avec intelligence chez certains. Et malheureusement, chez d'autres, ça se gère mal, quoi. Et c'est, rennun-d, ẓẓan ar zdat, par exemple, sruɣayen, sruẓun, ad twaliḍ la cage d'escalier, voilà. Xaṭer des fois heddren-d des exemples, lmethulat-nsen, anda zedɣen, anda ttezzin, anda kda, toujours. Mais il y a pas que ça. Il y a pas que ça. Il y a pas que ça. Il y a des gens qui ont bien réussi. Il y a des familles i ineǧḥen mliḥ. Wagi bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ fell-asen, xaṭer leḥqen anida balak ula d tmurt-nni ur lḥiqen ara ɣur-sen, ṭṭfen imuḍaq, sɛan, llan dans des beaux quartiers, donc, yeɛni, lǧiran-nsen ttqadaren-ten. Ttqadaren-ten, la société akk s lekmal-is tettqadar-iten, Iṛumyen akken ma llan, yeɛni, quel que soit, même le Front National, ma yella il appartient au Front National, il respecte parce que c'est se respecter soi-même déjà. Ilaq yiwen ad mi iquder iman-is, yeẓra amek ara yeddu, wayeḍ ad t-iqader, yeɛni yebɣa neɣ yugi. Meɛna umdan yezmer ad iḥafeḍ ɣef tnaṣlit-is, yerna ad ibedd ɣef lqwanun n tmurt-nni. Exactement. Wagi ḥatta min usus tadayyun, Ṛebbi subḥanahu asmi k-yenna: وأوفوا بالعقود. Yiwen ma yextar ad iruḥ ar tmurt n wayeḍ, ad iɛic dinna, tura aql-aɣ ad ɣ-k-id-nuggar uxxam-iw, ilaq ad issineɣ amek ara dduɣ deg uxxam-ik. Mačči ad bduɣ taruẓi, neɣ kker teqqimeḍ, neɣ, non, yiwen d inebgi, ad issin iɣes-is ɣef ṛṛut, akken qqaren akken. Ma yekun d inebgi, ad iɣwas, ad iruḥ. Ya lukan ad t-id-awin deg ṣṣenduq. Ḥatta min bab ttaɛawun, ḥatta ma di tmurt-ik i telliḍ, ad tessineḍ amek ad tedduḍ, c'est pas parce que di tmurt n wayeḍ i telliḍ que tout est permis, ma yiwen ad iḥareb anida ma yella d amḍiq-is. Akken qqaren, الأرض أرض الله, tamurt d tamurt n Ṛebbi, akk anda ma nella. Meɛna yiwen, toujours se montrer, ma yella on parle du comportement du bon musulman, ineslem iṣeḥḥan, anida ma yella ilaq-as ad d-isbeggen ala ayen yelhan, ad t-tebɛen medden comme qudwa, yeɛni comme exemple. Ama wigad-is n daxel, ama wigad n berra, ama d dderya-is, ama d lwacul-is, ama d lǧiran, ama d ayen nniḍen. Donc c'est comme ça qu'on véhicule une bonne image pour attirer les gens. Yeɛni lɛibad ɣer ddin-agi, ma yella matalan nebɣa ad nexdem une sorte de da'wa, mais pacifique, mačči s les explosifs, neɣ s wayen i nettwali akk. Et d'ailleurs, ça, annect-agi akken qqaren, yerɣa uzegzaw f uquran. Yettma, même wiyaḍ ttwadehmen, ḥatta les gens corrects ttwadehmen parce que kulci, nnan-ak, ils sont tous dans le même panier, voilà. Ad taddafen ssebba yiwen ad issexṣer, wiyaḍ nniḍen akk ad nṭerren seg wannect-agi. Deg wayagi, ad nɛeddi ad nekcem deg wayen, ad nili plus spécifique. Meḥsub ad nili i temsalt yeɛnan tameṭṭut. Tura, kemmini, aql-akem dinna, tesɣarayeḍ, txedmeḍ l'université, txedmeḍ aṭas n lecɣal nniḍen, meɛna aṭas i tettxalaḍ. Hal sswal, hal iltizam-inem, tuṭṭfa-inem i tnaṣlit-inem, i ddin-inem, yettili tikwal d agur zdat ccuruṭ n l'intégration, l'indimaj, yerna ad d-iniɣ, tagi ayen iḍerrun anda tzedɣeḍ. I ssuq anda truḥ ad tqeṭṭuḍ, l'université anda tesɣarayeḍ, neɣ anda sɣaran, ɣaren warraw-iw, neɣ imwaclen-nwen. Yerna wagi ticki lḥaǧa, liḥtikak, maǧalat liḥtikak akkit. Hal kemmini tettḥulfuḍ, kemmini d tameṭṭut tazzayrit, d tineslemt, teṭṭef i ddin-is, teṭṭef i tnaṣlit-is, hal tettwadiranjiḍ akka cwiya? Akken i k-nniɣ a Liwli, kul yiwen d tikli-is, ɛla ḥsab tikli n yiwen. Nekk, personnellement, je ressens pas ça. Walu. Du tout, du tout, du tout. Leɛmer i d-yemlal yiwen wugur akka deg wannect-agi. Quelle que soit l'appartenance, yeɛni, win de mon interlocuteur, leɛmer i d-iqubel wannect-agi. Non, non, c'est une façon d'être, c'est une façon de se comporter. Jamais de la vie, leɛmer. Di les transports, deg ubrid, mi ara k-id-teḥbes la police pour un contrôle, quoi que ce soit, bon, ça arrive, on se fait contrôler, ad k-id-walin, je sais pas, des fois, bon, tikkelt iɛeddan, par exemple, ttwaḥebseɣ, je comprenais pas pourquoi ttwaḥebseɣ. Pour rien, pour rien. Pour rien, teddu ɣer l'université, voilà, iwala-tt lfulard, iwala-tt ɛeddaɣ s ṭumubil, iteddu ad iruḥ akka, yeḥbes-iyi-d akka, yers-d, nniɣ-as 1h30, ilaq ad iliɣ, j'ai un séminaire à 1h30, yenna-k contrôle d'identité, madame. Nniɣ-as allez-y, faites votre travail. Yeɛni, j'ai toléré, j'ai obtempéré, tebɛeɣ. Maca ɛeggḍeɣ, nniɣ-as ayɣer i d-ḥebseḍ. J'ai pas polémiqué là-dessus, il fait son contrôle. Non, du tout, vite fait, contrôle d'identité, voilà, tout allait bien. Mes respects, madame, ruḥeɣ, c'est tout. Donc c'est comment on gère notre vie, comment on gère des situations, comment la réaction vis-à-vis des situations, ça peut arriver des situations, soit elles sont, yeɛni, soit elles sont préméditées, soit spontanées. C'est des situations, on peut se retrouver dans des situations spontanées. Teɣliḍ kan akka, ma tessneḍ amek ara tedduḍ, amek ara tjiriḍ lḥala-nni, ça va bien se passer. Mais là, on cherche la petite bête à envenimer les choses, à compliquer, c'est sûr. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ, docteur, llant tikwal tagi tiswiɛin illa kullec normal deg-sent, ulac ccwalat. Nekk heddreɣ ma teswiɛin i d-yeṭṭafaren, cekka yeḍru ccwalat, neɣ truḥ d tiyitwin, ad d-tban stunt. Alors, oui, ça, Azzayri neɣ ineslem, neɣ kada, kunt بعد teswiɛt. Oui, nekkni, effectivement, ce qui s'est passé récemment, par exemple, au mois de janvier, oui, tout le monde l'a vécu mal. Tout le monde l'a vécu mal, on se sent dans la gêne. Neẓra belli nekkni, on n'est pas tous, oui, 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 tout à fait. On sent l'atmosphère tbeddel cwiya, les regards craintifs, ur d-heddren ara, mais ça suffit, l'atmosphère, quand on la sent, elle est craintive, hein. On sent yiwen akka d-yesmuqul un peu, balak kif kif, balak wihin, balak, tout le monde n'est pas. Mais llan kra xaṭi, llan kra, ils sont raisonnables, ẓran amek teddun, ẓran amek heddren, ur sexlaḍen ara. Ce qui, nekkni, yeɛni, llan sin wuguren, surtout rzan-aɣ dinna en tant que, surtout femme voilée, par exemple, taqcict, matalan, ma tebɣa ad tṭebbeq. Timeḥremt, ma lximar. Oui. Ur tezmir ara, taqcict, par exemple, une collégienne ad telḥeq ɣer tewwurt n l'école, il faut qu'elle enlève ça. Ur tkeččem ara s wagi, ma ulac asxar. Mais nekkni d acu s-neqqar, zwiret di leqraya, parce que leqraya d leslaḥ n bnadem. Vis-à-vis de la religion, d leqraya i yezwaren. Ṛebbi subḥanahu yenna-k iqra. Le premier ordre divin, c'est iqra. Xaṭer s leqraya ara iqeɛɛed iman-is lɛebd, ara yerfed iman-is, ara yerfed la communauté-ines, ara iqeɛɛed iman-is, ara yesɛu awal. Ma yella ad zwireɣ di, mačči nenna-d lferḍ et tout, mais il faut gérer les priorités. Il faut savoir gérer les priorités. Mačči, yeɛni, je le dis comme ça parce qu'il y a beaucoup de filles, par exemple, la kemmit nekk ad ḍefreɣ, bɣiɣ ad ṭebbqeɣ ddin, nenna wala mačči d ayen yelhan, bien sûr, ṭebbeq ddin akken imi iwata, mais il faut les priorités dans les choses. Ilaq ad teẓreḍ d uqerruy-im belli s leqraya ara tleḥqeḍ i wakka ar zdat, ara trefdeḍ iman-im, ad tṣeḥḥeḍ. Ad d-tawiḍ leqder. Ad d-tawiḍ leqder i yiman-im, i wigad yellan autour, xaṭer ma yella kemm ur terfideḍ ara iman-im, ur tezmireḍ ad trefdeḍ wiyaḍ. Amek i qqaren, نحن أمة رسالية, ma yella ur neẓra wara, on n'a pas un bagage s wacu ara nefk i wiyaḍ, s wacu ara nɛiwen wiyaḍ, s wacu ara d-nesken i wiyaḍ rrisala-agi. Voilà, donc moi je dis ça. Tella tagi, llan par exemple, par moment, des sorties n warrac imecṭaḥ, matalan, il y a des mamans, elles sont privées d'accompagner leurs enfants. Amek? Ur ten-ttaǧǧan ara, tameṭṭut ma yella tesɛa le foulard, par exemple, pour accompagner, ur tetteddu ara d mmi-s, par exemple, ma yesɛa une sortie. Et donc, sur ça, on a signé des pétitions, on a fait beaucoup de choses. Il y a des mamans qui ont porté plainte. Heureusement, il y a quelques écoles, hein, il y a quelques directeurs, ils sont tolérants sur ça, ils comprennent, ils comprennent ces choses-là. Donc, au contraire, surtout, par exemple, un parent d'élève, c'est un délégué, c'est pour ça qu'il faut activer. Mais l'intégration, faut pas être que consommateur. Consommateur, pardon. Dinna, non. Annect-agi ɣuccent, c'est très très mal vu. Yiwen ur ixeddmen ara, yiwen i itetten kan, yiwen i yettɣaman kan. Quelqu'un qui n'est pas utile à la société, il est rejeté automatiquement, qu'il soit français neɣ étranger. Voilà. Win itetten, ḥacakum, deg tberdas, non. Non. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tura ad naweḍ ɣer yiwen n sswal akken qrib deg sswalat tineggura. Kemmini, madam-kem sekfar, ccɣel d usekfel, lbeḥt, la recherche, i temsal, ayen i d-itteddun, ayen yellan deg-s tura, d wayen i d-itteddun, isticraf i d-itteddun, ɣef yiwen ticki yeṭṭef i tnaṣlit-is, ad yeṭṭef ddin-is, i tmurt-ina, xerṣum i lǧil-agi, lǧil-agi amecṭuḥ yellan tura, lǧil i d-itteddun mbeɛd. Amek i tettwaliḍ belli ad teffeɣ akk abrid i yessuffuɣen deg ugur-agi-nni, yir asemlili d warraw n tmurt anda nettedda, d lḥukuma, d lqwanen-ines. Amek i twalaḍ tadiyun-agi ad yeffeɣ i lkarkun-agi iḥerṣen akka, ddiq-agi iḥerṣen akka, ad yeffeɣ ɣer lewseɛ, yerna ad tuɣal ad tefk tamuɣli icebḥen i nekkni, akked d ayen i nettmettil nekkni. Qqaren-ak toujours ṭṭiq ma yessetbaɛ-d tafat, yessetbaɛ-d. Donc ṭṭiq-agi, c'est pas un mal en lui-même, on ne le voit pas vraiment un mal en soi, et c'est une façon. Amek ad tneṣḥeḍ lǧil-agi tura, llan waytmaten-nneɣ i yeṭṭafaren nnuba-agi, mada bima ad slen i nnaṣiḥa-inem, ad fken i warraw-nsen, même nutni bɣan ad mi-d-slen i kemmi, abrid n tuffɣa deg uguren-agi llan akka deg-sen, yerna kul taɛemmert tikwal tzeggid, tzeggid ar lǧiha n lexṣara. Lɛiyadu billah. Il faut se baser déjà sur l'éducation. Xaṭer ttrebga. Ttrebga. D ubrid Ṛebbi, yiwen ad iṭṭef abrid Ṛebbi, mačči, qqareɣ, c'est une chance énorme i nesɛa dayen akken, ldin-aɣ akk iberdan, ldi l'association i k-yehwan, ldi lǧameɛ i k-yehwan, kečč kan d lqudra-inek, azzel amek ara tazzleḍ. Ur teqfalen ara iberdan. C'est vrai qu'il y a des contrôles, il y a ci, il y a ça, mais tant que txedmeḍ deg ubrid, vraiment axeddim iṣeḥḥan, txedmeḍ pour contribuer à la construction de la société-agi, un jour ou l'autre, ils vont se rendre compte, ad fehmen belli d ṣṣeḥ, d ayen yelhan i ixeddem lɛebd. Et ça se voit, ça commence à se voir, des comportements de certains, des résultats scolaires de certains, des niveaux anda leḥqen kra, des entreprises yeldin waṭas. Beaucoup de choses. On voit, il y a beaucoup d'améliorations, il y a beaucoup de gens qui s'affirment. Ama des résultats, ama des universitaires, neɣ sur le plan économique, neɣ beaucoup de choses akkagi. Yeɛni, d annect-agi i d-yiwi ad ixdem lɛebd, mais akken d-nniɣ, surtout ttrebga, l'éducation. Ilaq lɛebd ad iḍfer arraw-is di ttrebga deg wasmi ad ilin d imecṭaḥ. Ad nuɣal ar iqra. Iqra-agi, c'est la clé de tout. Yiwen ma iɛuss dderya-s, iɛuss, yekker-d yufa-d lwaldin qqaren, netta yeqqar, ameddakel-ik d taktabt-ik. Ma yella ur trebbaḍ ara mmi-k neɣ yelli-k ɣef annect-agi, ad iḍer, ad yeɣli deg wayen nniḍen. Et wigad-agi nniḍen, soi-disant, i iheddren f ttadayun lmeɣcuc, ad iḥfeḍ aya neɣ ḥadit neɣ akka, jmaɛin les jeunes, parce qu'ils ont un vide. Ma yella ur theggaḍ ara, ur tɛebbaḍ ara s wayen iṣeḥḥan si zdaxel-ik. Bien sûr, bac ad tɛebbiḍ, ilaq kečč ad tiliḍ, pardon. Donc, voilà. Balak s wawal-agi aneggaru, nezmer ad nuɣal ɣur-s s wudem nniḍen, u ad kem-ncekker ddeqs, ddeqs s wayen i ɣ-d-tesleḥqeḍ ass-agi, xerṣum nnaṣayeḥ-agi tineggura, i tarwa, i twaculin, d ttrebga, d ttrebga, d ttrebga. Wagi d abrid n tifrat, d wagi ay iḍemnen ad neṭṭef i tnaṣlit-nneɣ, yerna ad nettqadar tamurt anda i nettedder d leqwanin-ines. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, ncallah ur ttɛeṭṭileḍ ad d-tuɣaleḍ. Qbel ad ssariɣ l'adresse, l'email n tedwilt-agi, tacerɛit@untv.dz. Ad nemlil nnuba i d-itteddun. Bqaw ɛla xir. Assalamu ɛlikum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Assalamu ɛlikum.